Çağımızın önemli hastalıklarından biri olan horlama ve uyku apnesinin artık tedavisi çok daha kolay. Kişinin kendi ağız yapısına uygun yapılan bir protezle bu sorundan kurtulmak mümkün. Uykuda nefes güçlüğü çekiyor ya da horluyorsanız artık bir çaresi var. Horlama alt ve üst solunum yollarının tıkanmasıyla ortaya çıkıyor. Daha da kötüsü ileriki aşamada uyku apnesine dönüşüyor. Artık her iki rahatsızlığın da çözümü var. Horlama protezi aslında sadece ismi horlama olarak geçse de horlamayla beraber uyku apnesini de tedavi etmektedir. Milyonlarca insan bu rahatsızlıklarda yaşıyor. Kenan Bey de 18 yıldır horlama ve uyku apnesinden muzdarip. Ben daha önce bayağı bir tedavi yöntemleri yaptırdım, bir sonuç elde edemedim. Burunda kemik var dediler, burun kemiğini kırdırdım. Radyo frekans denilen bir tedavi yöntemi yaptılar. Yani küçük dilin yakılması falan. Hatta bayağı da bir acılı 2-3 hafta yemek yemedim. Horlama protezi kişinin ağız ve çene yapısına uygun hazırlanıyor. Sadece gece kullanılıyor. Protez alt ve üst dişlere oturarak alt çeneye biraz önde ve biraz aşağıda bir konum veriyor ve arka soluk yolunu açarak horlama ve uyku apnesini engelliyor. Uyku protezi olmadan ben uyku uyuyamıyorum. Tabii ki daha önceleri misafirliğe gidemiyorsunuz. Yani bir yolculuk yapamıyorsunuz. Ben daha önceler otobüse dahil yolculuk yapamıyordum. Horlama ve uyku apnesi kişinin yaşam standartlarını etkiliyor. Daha kötüsü ileriki aşamada ciddi sağlık sorunlarını da tetikliyor. Uyku esnasında kandaki oksijen seviyesi horlama ve uyku apnesine bağlı olarak düşer. Ve kalp de bu düşüşü karşılamak için normalden daha fazla çalışmaya zorlanmaktadır. Ve buna bağlı olarak da taşikardi, aritmi, hipertansiyon gibi ciddi kalp rahatsızlıklarına kadar götürebilmektedir.